İnsan bütün dünyanı ne qadar dolaşıp yürse de, ne qadar em tabiat, em de insan ellerinen yaratılğan dülberliklerni körse de, episi bir onıñ içün Vatanından güzel ve ondan yaqın olğan yer tapılmaz. Bizni ise acayip yarımadamıznıñ er bir köşeçigi quvandıra. Elbette ki, ayrette qaldırğan aziz toprağımıznıñ tabiatı, qocaman dağlar ve qayalar, qulan çöller, ormanlarnıñ temiz avası ve daa çoq şeyler diqqatımıznı celp etmekte. Mında aqqan kiçik çoqraçıqlar büyük özenge çevirilip, tegiz qumlu ve qayalı sailni oqşağan deñiznen qavuşa. Bunıñ epsini bir söznen, yani Vatan sözünen tasvir etmege mümkün. Şimdiki nesilge bu efsaneviy yerde tek dünyağa kelmege degil de, yaşamağa, temiz avanen nefes almağa ve tuvğan manzalarınen keyflenmege qısmet oldı. Biz özümizni bahtlı insan dep sayamız. Afsus ki, bu şeylerden marum olğan insanlarnıñ sayısı da az degil. Buna sebep 1944 senesi oldı. Bu devir halqımıznıñ tarihında ebediyen qara izni qaldırğan devirdir. Tamam aynı zamanda halqımız artından yarımadamızdan ket-kete kiçik köyçikler de yoq olmağa başladı. İlk kere biz mında keldik 2009 senesi. Bu köyden çıqqan kişiler toplanıp, mına Daniyal Ametov ve başqaları kelip körmege istediler ne alda olarnıñ köyleri. Kelip qarasaq, yollarda insan siyekleri yata, olarnı taptap yüreler, ayaqman tepip çetke taşlaylar. Qafesleri, siyekleri, başqa siyekleri, tişleri, bularnıñ episini biz topladıq da, mına nav taşqa astına kömdik onı. Aqtaş Yedi Quyu rayonındaki yoq olğan köydir. O, Keriç yarımadanıñ ve rayonnıñ şimaliy tarafında, demek, şimdiki Şçolkino şeerinden eki kilometrge qadar uzaqlığında yerleşe edi. İlk kere bu köy aqqında on sekizinci asırğa ait olğan vesiqalarında qayd etile edi. O vaqıt Aqtaş köyü Qırım hanlığınıñ terkibinde buluna edi. Aqtaş yigirmi asırnıñ ortasınace mevcut oldı, doğrusını aytsaq, 1954 senesine qadar, çünki bu yıldan soñ yoq olğan köylerniñ cedvelinde onıñ adı rastkelmedi. Amma Aqtaş yerli sakinlerniñ hatırasında bugün de yaşay ve sürgünlikten soñ olar bir şeyge baqmadan tuvğan topraqlarına avdet olmağa başladılar. Mına bizler de işte baba-dedelerimizniñ fotoresimlerini ketirip, cümlemizge körsetip, qadiy yaş ekenlerini, qadiy cesevir balalar ekenlerini, adamlar ekenini körsetmege niyetlemiz. Mına bu fotoresimde menim qaynatam Server, Barasanov Server. Yatqan yerleri cennet olsun, şu balalarnıñ, şu baba-dedelerimizniñ etken. Bizlerniñ de üstümizge Alla sağlığımıznı berip, öz Vatanımızda oynap külip yaşamağa Alla nasip eylesin etken. Epsimizge, cümle, cümle cemaatımızge öz Vatanda yaşamağa Alla nasip eylesin. Bu Aqtaşta 31 semya, naseleniye bar edi. Halqları bek veselıy, merametli ediler. No, men özüm bu köyde 35-nci yılı doquzı avgustta tuvuldım. Bu köyde östim. Sekiz yaşımda babam armiyağa ketti. Babam armiyağa ketkeninden soñ 42-nci yılı cenkte yoq boldı. Am bizni 44-te çıqtı, menim sekiz yaşım bar edi. 73-nci yılı men Qırımğa birinci seferi keldim, bu topraqlarğa kelip, bu taşım toprağıma inanmadım kelgenime, taşım toprağım quçaqlap ağladım. Bir qaç yıl devamında yerli sakinler ve evelleri mında yaşağan aqtaşlılar ve olarnıñ bala-torunları bu yerde toplaşalar. Bugün ise olarnıñ eñ müim vazifesi, Aqtaşnı ğayrıdan tiklemek, hususan yerli camige ve musulman mezarlığına ayrı diqqat ayırmağa lâzımdır. Mına baqıñız, bu kelişmey bu şey, daçalar berilgen şimdigi bu topraqta. Maqsadımız, niyetimiz bu topraqnı boşatmağa, qabristannı boşatmağa, bizim baba, dedelerimiz, qartbabalarımıznıñ üstünden bu ağır yüklerni almağa, bu şimdi maqsadımız. E, er bir tatar, er bir millet, er bir bizim vatandaşımız bilmek kerek özüniñ toprağın, yer, Vetanını. Biz bilgendey, o da bilmek kerek. İnşalla, qırımtatarlarğa ait olğan Aqtaş adını taşığan köyçik ğayrıdan tiklenip, yarımadamıznı ep yaraştırıp kelir. Aqtaş büyük olmasa da, milliy koloritini saqlap kelgen köyçik olur. Nesillerimizge de ecdatlarımız adım atqan topraqlarğa sevgi aşlap kelir. Onıñ sakinleri ise, evelleri olğan kibi, dostluq ve ürmetniñ örnegi olur. İnşalla.